Kulubaphathiswa yaKwaZulu-Natal uThami Ntuli bibambe imbizo yokulwa ulwaphulo-mthetho kwindawo yaseNanda neyenye yendawo eziphala phambili ngolwaphulo-mthetho KwaZulu-Natal. Ibishushu ingxoxo-mpikiswano epalamente namhlanje ngethuba amaqela ohlukeneyo ezopolitiko esihla amahlongwane intetho yobume besizwe kaMongameli Cyril Ramaphosa. Sele ziqalile ukugaleleka eMonti eMpuma Koloni imbethi manqindi eziphuma Mbombozone kweli ngelungiselela itumente yokuchongwa kwembethi manqindi ezakumela uMzantsi Afrika kwiitumente ezehlabathi. Sinamkele kwindaba zethu andambi ndodwa andamba nokhethu ukuthula Mbatha noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Kulubaphathiswa yaKwaZulu-Natal uMnumzana Thami Ntuli namhlanje bebambe imbizo yokulwa ulwaphulo-mthetho kwindawo yaseNanda neyenye yendawo ezineqondo eliphezulu lolwaphulo-mthetho kweli phondo ukanti kugxekwa utywala ngeziganeko zolwaphulo-mthetho nanjengoko kubonakala kuba ziphenjelelwa bubo. Indawo yaseNanda ithe qolo ukubonakalisa izinga eliphezulu lolwaphulo-mthetho. Kwiveki ezintathu ezidlulileyo kufunyenwe imizimba emihlanu kule ndawo kwaye kutshanje abarhanelwa abathathu badutyulwe babulawa ngethuba bexabana namapolisa. Ezi ziganeko zidale umothuko nenkxalabo yezokhuselo ekuhlaleni, nto leyo ibangele abahlali banyanzelise ungenelelo olukhawulezileyo. Into edala ukuthi umphakathi uzuyithathele umthetho ngezandla because ukhoshe kwenyawo kwamaphoyisa. Because amaphoyisa bezafika awafiki in time. Amapolisa athi unobangela wobundlobongela nolwaphulo-mthetho kule ndawo kukuxhaphaka kotywala neziyobisi. Utywala premier obugcwele mningi kakhulu indawo ezidayisa utywala la endaweni yaseNanda eMawoti. Ngale ndlela ukuthi indawo ezidayisa utywala ezisemthethweni zidlula ikona. Inkulubaphathiswa yase-KZN uMnumzana Thami Ntuli ubongeze abahlali basebenzisane nezigqeba ezilwa ulwaphulo-mthetho. uNtuli uthi zonke izikroxo ezinento yokwenza nolwaphulo-mthetho ziza kuxuthelwa impepha zokuthengisa, watsho esithi amashishini nawo mawancedise ekulweni ubundlobongela. Ngikhulumile nomhlonishwa uNgqongqoshe uZondi ukuthi hayi ngizosukumela udaba lamathaveni ngoba nabanikazi bamathaveni fanele basilekelele ekuthenini babambe iqhaza kwabona phela ekulweni nobugebengu. Uma bebona ukuthi abantu abanye abaphuza lapha bayizigebengu baphuma lapha bocontribute ebugebengwini noma idakamizwa izifuna ukudlalela endaweni yabo, kufanele balekelele izinhlaka lezi ezilwa nobugebengu ukuthi zingashoti ngeensiza kusebenza. iNanda yenye yendawo ezinhlanu eziphambili kweli lizwe ezinamanqanaba aphezulu olwaphulo-mthetho olunobundlobongela, ingakumbi ukubulala nokudlwengula. Amapolisa abambe abarhanelwa abathandathu kwindawo ezahlukeneyo ePitoli namhlanje emva kokufunyanwa kwamachiza azizikhuthazi nangekho mthethweni kwindlu ethile kwesi sixeko. La machiza ebethengiswa kubuxhakaxhaka bale mihla kwaye abhangiswa kudala kweli. Emva kweminyaka eqhuba uphando amapolisa abambe amadoda amathathu kunye nabasetyhini abathathu bethengisa amachiza angavumelekanga ukuba athengiswe kweli. This operation is us uncovering a drug syndicate. So far we have uncovered drugs that included stimulants, steroids and other performance-enhancing drugs containing prohibited substances. So far we still need to determine the value. So far it is valued at an estimated value of 2 million rand. We've arrested 6 suspects at different locations in Pretoria, 3 males and 3 females. And this is months and months of investigations that has led us to this takedown operation today. We cannot rule out further more arrests, so investigations are continuing in different parts of the country. uDaphne Fafuthi nolawula ukuthengiswa kwamachiza kweli uthi izinga lolwaphulo-mthetho liyaxhalabisa. We found even prohibited medicines in there. So the substances that are listed in there
they are substances that require registration because we need to evaluate them for safety, quality and efficacy. And those substances that we found in there, some are actually falsified. They are misleading in terms of their labeling because they purport to be the medicines that are registered. Aba barhanelwa kulindeleke ukuba bavele enkundleni kungekudala. Kwindaba zethu kuChannel 163 noziphathelwa iNewsroom Africa, ndingulumka Bhekindawo ePitoli. Namhlanje amaqela ezopolitiko eParlamente ayihlabe amadlali intetho kaMongameli Cyril Ramaphosa yobume besizwe nayenze ngolwesine weveki ephelileyo. La maqela aphawule ngemingeni eyahlukeneyo nejongene nabemibili. The masses of our people celebrated when, among other things, you sign into law the Bella Act, the NHI Act, as well as the Expropriation Act. These masses respected the fact that the continuing process of social and national emancipation to which we were subjected remains a contested terrain. The Democratic Alliance entered the government of national unity for two reasons. First, to prevent the MK from getting their hands back on the levers of power, where they would be able to loot another 4.9 trillion rand of our GDP and plunge our country into another 9 wasted years. There is no genocide and there is no threat of genocide in South Africa. Let's make that clear. There are, however, legitimate cries of historically and presently oppressed and excluded black majority who demand the return of the land and the wealth to the ownership and control of the people as a whole, and not the privileged few beneficiaries of apartheid and colonialism. In 2018, you said you will focus on rebuilding, yet things only got worse for our people. In 2019, you said to Mamina, the nation sent you, but to this day, we don't know what you went and did after you were too much. We entered the 2024 elections determined to put South Africa first and to bring integrity back to government. And at the heart of this vision is the government that works for its people. INelson Mandela Museum namhlanje ikhumbule amashumi amathathu ananhlanu usukela oko kwakhutshwa entolongweni uba uNelson Mandela emva kokuvalela iminyaka engama-27 ukuphawula olusuku kubanjwe ingxoxo entsingiselo enzulu yokulondoloza ilifa likaMadiba, izifundo ezafundwayo ukususela ekukhululweni kwakhe ukuya kulawulo lwakhe njengomongameli wokuqala urhulumente wentando yesininzi kweli. Kwiminyaka engama-35 namhlanje kwakhululwa entolongweni ubawo uNelson Mandela. Izithethe ziphakamise ngamandla ubumbano kwinto echazwe njengentshisakalo yomfi. And the Nelson Mandela Museum is here to say, support its projects, support its programs, because all that we want to do is to spread the message of peace, reconciliation, unity across this country. uMadiba Omdeke ukwakhunjulwe njengelulama lendoda eyayikhuthaza uxolelwaniso, ingqongqo nakubunkokheli bayo. Saying the contrast between that style of leadership and what we're talking about here is quite important. Without digressing from the theme, but what is important as well is Madiba and the love of people, and part of what is playing out in the world today becomes important for us. People think that Nelson Mandela should be celebrated by building monuments. But those are just pieces of concrete, steel, and bronze. Nelson Mandela wasn't a statue. Nelson Mandela was a living being who led with values, who led from the front, who wouldn't ask other people to do or take risks that he himself was not prepared to do. Usapho lukhumbule iindzingo zokuphila ubomi bokunyamezela ngethuba uMadiba wayeseluvalelweni, kananjalo lukwakhumbula imfundiso zakhe ngovelwano nokungafuyi intiyo.
One of the most indelible lessons my grandfather imparted was the value of compassion, even towards those who had wronged him. He always reminded us that hatred is a burden that weighs down on the soul. He famously said, resentment is like drinking poison, then hoping it will kill your enemies. Ngelixa izithethe zikwamchaze umfi njengomntu owayengelilo igwala kodwa owayejongana ngqo nemiba etshisa ibunzi. Abazali base-Holmansthal eTshwane baxhalabile ngokhuseleko labantwana babo nanjengoko befunda kwisikolo esecaleni kwehoko yehagu. Isikolo samabanga aphantsi indunza sakhiwa kunyaka ophelileyo. Nangona kunjalo abazali bathi vumba alinyamezeleki. Esi sikolo sinezindlu zangasese ezintandathu zethutyana kwaye kwangoku zimbini kuphela ezisebenzayo. Abazali bathi ukubakho kwehoko yehagu ecaleni kwesi sikolo kudala inkxalabo nanjengoko ivumba linganyamezeleki, nto leyo ibangela ukuba abazali baxhalabele impilo yabantwana babo. As parents of Holmansthal, we had an issue of, our kids were in Godumela Primary School for as long as we've been in the community. However, last year, December, 1st of December, we were called by the department to meet to inform us that they are discontinuing the transport supply for the children with a note that there's a new school. Ukanti le ndawo ikwethiwe mbende kukunqongophala konikezelo lweenkonzo. The clinic is too far, almost 7 to 8 kilos. At the moment they are offering us mobile, but they are coming once a month. Almost every section, every month get one day on Thursdays. It's not enough. Uthami Nzonzi osuka kwibhunga lemveli uthi abonwabanga nanjengoko ihagu zazi kule ndawo phambi kokuba kwakhiwe esi sikolo. Yes, the piggery was here, and then when we came as the traditional council, he was involved when we did the measurements for the school here. So currently we are also not happy about the piggery here, and we are negotiating with him to do something about it, because after the rains and everything, when the sun comes out, the stench is very, very strong. Ukanti isebe lezemfundo lithi liyazazi ezingxaki kwaye ziza kulungiswa. Into ezifuze zilungiswe kulesa sikolo ziza kulungiswa. Asisebenzisane nomphakathi, sibambisane ngoba siyazi ukuthi umtshate usifunile lesi sikolo. Yibo bezileko bathi umphakathi ufuna isikolo, sawulelela umtshate ngoba uzile ngaphambili wathi isikolo siyafuneka abantwana kufuze babe sesikolweni. Sikwenzile lokho umphakathi awusebenzisane nathi. Le hoko inehagu ezingaphezulu kwama-40 kwaye uluntu alonwabanga yile meko. Abanini bemigodi yaseBarberton eMpumalanga iLili neBampru baqinisekise ukufumana inkxaso-mali yokuvulwa kwakhona kwayo. Inkampani iVantage Goldfields ithi kwiveki ezayo ilindele iqela leengcali eza kuthunyelwa ngabaxhasi bayo bezimali ukuza kuhlola le migodi ngaphambi kokuba ivulwe kwakhona. Nakubeni khona intlantsi yethemba kwabo babesebenza apha, kodwa izimvo ziyabethabethana kwabanye malunga nokuba iziphumo ziza kuba ntle kusini na emva kweminyaka esithoba bethenjiswa. Sekuphele iminyaka leyimfica Solomane iLili mine yavalwa kulandzela kutsi idzeleke. Lokuvalwa kwale mayini kwaholela ekutheni bantu labangetulu kwenkulungwane balahlekelwa ngumsebenzi baphindze basale basesimeni lesebucayi. Kodwa ke manje banikati bale mayini bathi seyilungele kuvulwa njengoba sekutholakele timali. Estatementeni lesivela kuVantage Goldfields lokubanikati belili mine bathi sekwentiwe tonke tinhlolo tathunyelwa kulitiko letimbiwa. Kanti-ke bantu labahlala madvute nale mayini bathi sebalinze baze bakhathala, kungako batijabulela letindzaba. Sicabanga ukuthi i-meeting letawulandzela lekade asibita kuyo umlungu, I'm sure ukuthi utasinika i-date ngoba bekashilo nasigcina kokuthi i-meeting letawulandzela ngilapho atasiniketa khona i-program. Ngijabula kakhulu mangiva ukuthi uMark Chase nomlungu weVantage uthole ama-fundings, ngoba ama-fundings abakhona before. Wathola ukuthi le mali iyahlala ingasebenzi yagcine seyirevokeka. Nanoma kunjalo kukhona labe basebenta kule mayini labangenalo kahle lithemba. Mina ngithikamezeke kakhulu ngoba le mayini belisito lamphakathini, ilisito nakithi thina sibahlali bala. Lokukhona ukuthi
Mangayekela kungenelela lama political party imayini yethu ingaqhubeka isebenze. Sekude nje into lengiyithembako lephathelene limine. Umcashi yena uyakhuluma but uma ungathi ubuka le statement lasibhake lapha. Le statement solokhu sesenesiphikisana. Loyo lokhulumela imindeni yalabo labathathu labavaleleka emkotsini, Harry Mazibuko, uthi angete bakuthemba lokho lokuvela kuVantage Goldfields, kodwa bona balinze livi lelivela kubatakuli labaphethe umsebenzi wekuvulwa kwale mayini. The only time we will believe such a communication, it must be by procedure from the business rescue practitioners, of which they are quiet now. So fortunately, amongst those stakeholders, Acomans is the one who are communicating with. So the CEO of Acomans, Mr. Neil Herrick, this morning, I was talking to him. He said he knows nothing about what Vantage has issued. Etindzabeni tethu ku Channel 163 lotilethelwa iNewsroom Africa, ngingumweli Masilela, eLily Mine, eBarberton. Seleziqalile ukugaleleka eMonti eMpuma Koloni imbethi manqindi eziphuma mbombozone kweli ngelungiselela idumente enkulu yokuchongwa kwembethi manqindi ezakumela uMzantsi Afrika kwidumente ezehlabathi. Le dumente kulindeleke iqalise ngomso eHemingways eMonti de kube ngumhla we-15 kwaye umongameli wombutho amanqindi eMpuma Koloni uMnumzana Mziyanda noQhayi uthi baqule baligangatho ukulungiselela le dumente kwaye uthi eliphondo lizaqhuba kakuhle kakhulu. Isuke yahlala ngomso eHemingsway eMonti nalapho imbethi manqindi eziphuma kulo lonke eli abafana namantombazana ziza kube zisilwela ukuchongelwa kwiqela loMzantsi Afrika eliza kuthabatha inxaxheba kwiitumente ezehlabathi isithuba seminyaka emine. Iphondo laseMpuma Koloni lilo elisindleke le tumente kwaye linathemba lokuba liza kuqhuba kakuhle kakhulu. Kule Olympiad term iphelileyo msasazi, I believe so 70% of the boxers eziphuma kweliphondo lethu. Nangoku msasazi siliphondo si-ready for le tournament. More especially msasazi sisitsho into okokuba that aba babhinqileyo ngabona ifocus yethu siliphondo ikubo ngoba sirhalela into okokuba that inkoliso yabo babe bephuma apha kweliphondo. Ukanti ke abathandi bamanqindi bayabongozwa ukuba baphume ngonina bayokuxhasa abantwana kwaye kungenwa simahla kule tumente. I-development lena ithetha ukuthi ke usimahla wonke umuntu olapha kwiziphaluka zaseMonti eMdantsane eQonce uyoma koGcuwa ezindawo zikufutshane mabeze bazobukela abantwana babo. Amalungiselelo sele ecalanye kwaye nembethi manqindi ziyandyondya zitsha zintambo wabethwa ke mntu wenye indawo. Nanzimo Zulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke Lisa nokhetha kudeska yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkele bethuna qongeni lam lele Muslim nakigama lam ndinguThabile Makhaphela inzokazi yabathembu mvanje nantsi ibozo lusawuvula mbukele ekhaya ngophawula kaloku iziganeko zomfanekiso uthi oqala onaba ngokubanzi kwiziganeko zamvanje kuMzantsi Afrika kuphela lokupha imeko yancomeka kakhulu intle futhi apha embili siphethe apha kodiyara kwasekuseni futhi bevuswa kaloku ngama-22 kuye kucwenga ke kutshise phaa ngemva kwemini ngama-3 nje abesine kanti mbukele ekhaya xa sithe chu ngokubanzi sijonge kaloku iziganeko zamaqondo wakho phantsi naphezulu sifele ngephondo lokuqala ke liphalona eMpuma Koloni njengapha kumazantsi walo korhafu kwasekuseni futhi lihle lizolo kamandi phaa izolo nekokalade kwekuseni futhi ke la-18 kanti xa beqhube belusongo usuku kwakhona kuyatshisa mpela ngemva kwemini kanti phaa ephondweni lapha eFree State njengapha kumbindi kakhulu phaa kumantla futhi koSasolburg ekuseni qabaqaba njengamefa ngephi ko-15 degrees wehleja nje phaa kovelcom kumbindi welaphondo futhi sintshazane nje yonke lamva kwemini lasebusuku mbukela ekhaya nantsi kaloku imozulu phaa ephondweni lasentshona Koloni ngomso njengapha kwimpumayelo koBeaufort West phaya ekuseni kwakhona lizolo kamnandi lazolo phaya ka-24 kutshise mpela enqatsini ka-40 degrees xa bezawulala phaa ngomso kanti ke baphela ngolu hlobo phaa ephondweni
ephondo lase-Northern Cape ngomso amazantsi futhi ko-Sutherland kwasekuseni futhi ngeshumi nje likhatshwa sisithoba kusatshisa kwimpuma ediyara phaya neziphaluka ngamashumi mabini nje abenesibini bukele ekhaya benje phaya kaloku ephondweni lase-Northwest ngomso amazantsi futhi ko-Moruland kwasekuseni futhi akho loo mafu yonke laa ntsasa ngeshumi nje likhatshwa sisibhozo lase-Vryburg ekuseni futhi lishumi nesithoba kuyatshisa naseMahikeng yonke laa ntseni nantsi bethuna kaloku imozulu ephondweni laserhawutini apho sikhoyo nje ngale ntsasa Carltonville ekuseni futhi abikiwa mafu ngeshumi nesihlanu kutshise mpena napha koJohannesburg kothembisa eSoweto naseGermiston ekuseni ngeshumi nesine nantsi bethuna kaloku imozulu futhi kumantla pha iphondo laseLimpopo ngomso Phalaburo kasekuseni futhi zintshizane ngeshumi ngamashumi amabini gxebe abe nanye napha koThoyandwe kusacwengile pha ekuseni ko-90 degrees kutshise mpena futhi eMusina ko-21 setlela ngokubanzi futhi pha ephondweni lasempumalanga ngomso kwimpuma yelaphondo embombela ekuseni futhi sezontshisane zithe xhaxhe ngamandla ko-20 degrees nase-Ermelo futhi ngo-18 kanti ke beke xa sivala siso ngemozulu yam phaya kwelaphondo naKwaZulu Natal ngomso KwaZulu njengapha eThekwini futhi ekuseni ziyabikwa intshizane imvula Pietermaritzburg kwasekuseni futhi ngamafu nje yonke laa ntsasa ngeshumi nje elikhatshwa sisithandathu mna ndikuthele kangaka xesha lemyawuli kanti ungazifumana izindaba kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Indaba Zethu 163 kamnandi ngobutho.